semua, assalamualaikum teman-teman semua. Kali ini Mbah Gaji mau berbagi catatan tentang cara mengobati batuk pada anak kecil menggunakan bunga buah belimbing uluh. Sebenarnya bukan hanya untuk anak kecil saja, tapi untuk dewasa juga. Oke teman-teman, langsung saja kita lihat bagaimana caranya membuat obat batuk secara alami menggunakan bunga buah belimbing uluh. Tadi cara praktis buat obat batuk secara alami menggunakan bunga buah belimbing uluh. Terutama itu sangat bermanfaat untuk si kecil jika sedang mengalami batuk. Insya Allah sangat berkhasiat dan sangat manjur sekali untuk mengobati obat batuk. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Salam sehat dan sukses selalu untuk semuanya. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.